guru-guru yang berhadir. Selanjutnyo yang ambo hormati wali korong, kapalo mudo, selanjutnyo para pengurus pembangunan musala Surau Nurul Jihad alias Surau Kapun Duo. Yo, Surau Kapun Duo, masih pandai? Tapi tulisannyo tampak di bawah tadi di gerbang tu. Nurul Jihad, Surau Kapun Duo, di bawah. Selanjutnyo yang hormati bapak-bapak beserta mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak ambo, pemuda, pemudi, urang sumando kami samo sakali. Partamo sakali, mari samo kito basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateh sagalo rahmat dan karunia yang diberikan kapado kito nan basamo, dengan mangucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kito kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah pandahuluan kato ambo cukupkan sedemikian sajo. Kini janji lah kito arek, padang lah kito ukua. Malam kini kito maadokan wirid bulanan. Mungkin sajo kok perdana atau mulai sajak sudah corona, kan tidak? Wakatu corona tu lai ado wirid-wirid nenek. Nah, kini corona tu ndak ado lai doh. Ngaji lai. Pandai. Di ma tu? Di Pasa Lima. Di Pasa kecek, ndak ado lai doh, lah abih. Alhamdulillah, kini kito mangaji lai. Saran ambo, Bapak Ibu, dulu ambo pernah maulang kaji siko sakali saminggu nah. Nah, sudah ulang liak. Kok ndak ilang kaji tu, andai-andai dunsanak yang hormati. Lah 2 tahun awak tempo ngaji. Jadi, alhamdulillah, dengan izin Allah, malam kini kito dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangko kini kito mangaji. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Kecek Tuhan awak, sesungguhnyo Kami telah memberikan engkau rezeki yang luas, rezeki yang banyak. Berhubung oleh sebab karena itu, fasalli, mako hendaklah engkau sholat. Setelah selesai sholat, wanhar, dan berkurbanlah. Ko nampak dek ambo lah panuah tigo ikua jawi, Pak. Masih ikua lai. Oh, ado di bawah sikua lai. Tu mangko takana dek ambo, inna a'tainakal kautsar, ambo baco itu tadi ya. Peserta korban 2020. Kini kito bahas, kurban itu apa? Korban tu manga ko? Berkorban adolah mandakekkan diri kapado Allah dengan mangaluakan razaki nan diberikan Allah. Sajak awak lahia sampai kini, kan lai diagiah juo dek Tuhan razakinyo, ndak? Oh, lai ado barazaki? Ha, kalau lai, kana-kanalah bahwa razaki yang berkah adalah razaki yang dipagunokan untuak mancari reda la ilaha. Ado urang banyak razaki jo, tapi mambuek urang bangih ke. Ado lo paja tu. Batambah kayo, batambah sakik ati wak mancaliak. Nan partamo sakali diajo nyo ndak ajan ka surau. Beko ka basadakah bakirin ka surau, ka surau ka punduang ko ndak ajan dak? Ado urang siko tu. Tapi jan kecek si anu, si anu ko. Beko tu baliak ambo siko ni. Ah, tu aku si anu nak kanai dek tu, nak tu lah. Salah ko tu. Sajak nyo lah manjadi, dulu lun jadi-jadian lai doh. Rajin ka surau ko. Nyo lun jadi apo-apo lai, Pak. Kini nyo lah jadi. Nah, lah jadi apo, ndak tahu ado jadi-jadian, eh. Ah, lah dibali oto. Tadanga urang wirik bulan nan disuruah ka Punduang Suruh Nurul Jihad ko die. Tadanga urang Mauluik Nabi, tadanga urang Isra Mi'raj, tadanga di urang Nuzul Quran. Nyo ndak sato itu lah, sabab alasannyo sibuk. Ah, nyo panuah ari, eh. Jajok awak caliak lai. Nyo dah ado undang-undang di Lubuak Aluang ko. Sasampik-sampik balai anak rajo, dilaluan juo jo. Barajo ka sampik iduik nan surau di kampuang awak. Kalau ndak tibo, Abah Kirin je, Wak. Ha, tu caro. Lah tadanga tu, ah, sudah ko sia nan tempo wirid wali, suruah Abah Kirin. Abah Kirin je, ati jo lah. Tapi jan sado Abah Kirin. Ko mau sorang je ceramah deh, je. Ah, Abah Kirin ni sado lingko je. Kami baru wali kaji je, deh. Ah, hati-hati. Nah, jadi kini Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, kita bahas. Korban itu asal katanya qarraba yuqarribu qurbanan. Iyo tu. Kok salah tunjuakan dia. Eh, awak kini pakai asisten memang. Iyo, kini urang ka main YouTuber, main TV. Nah, jadi awak harus dibawa lo YouTuber awak, cek. Nah, iyo, beko urang lain nyo masuak ka YouTube, ko awak nan masuak. Nah, ulama Bapak Ibu yang berhormati, arti qarraba tu ampia. Di urang nan bakorban ko, dek urang nan ingin maampian dirinyo ka Allah. Sia partamo sakali korban? Nan partamo sakali bakorban dek tadi yo ko namo urang e si Kabil jo si Habil. Nomor duo, yaitunyo Nabi Ibrahim alaihissalam. Si Kabil jo si Habil bakorban, diterimo dek Allah Ta'ala, korban si Habil disababkan Habil ikhlas karena Allah. Kalau si Kabil, inyo korban apo den deh? Padi ampo, ubi busuak, duyan sompong, tu dia tak boleh kato bukik korban. Kalau si Habil indak, diambiak e jawi nan kambiang nan paliang gapuak, nan paliang rancak, nan paliang disayanginyo, ah, tu dia tak di jabal korban. Kiro-kiro kalau urang baagiah, ado nan rancak maagiah sorang, ado nan buruak maagiah sorang. Awak tarimo nan rancak apo nan buruak? Tu liau awak tu, apo lagi Tuhan. Awak kan bapilihan di awak kalau ka bakorban ko nan paliang buruak. Babuah jambu ado jo tu, malam tu dioyak dek kalu. Ah, ambiaklah jambu tu, anak gageh tu pado mambuang je. Paja dalang, ah. Sia ka maambiak beko tu? Tu mah jambu awak agih je di ko malam, piliahlah. Pado mambuang je. Ah, ini model kita. Kalau basadakah, cakap tu lo, ma nan sayang wak pitih 20 pado pitih 5.000? Ma nan sayang wak pitih 100 pado pitih 10.000? Ah, nan ma wak sadakah 100 apo 10 ah? Ah, tu model. Itulah model awak baru, eh. Wah, itu kadar dia baru. Kalau tigo kali karuak, karuak partamo Soekarno Hatta. Karuak nan kaduo, ah, nampak biru. Karuak nan katigo, ijau. Karuak nan kaampek, gak manguniang 5.000 tu angku mambonjol. Karuak nan kalimo, nampak urang mandagang ladiang. Sia konde, ambalah lah. Pencemaran namo Tuhan tibo di amba Allah kok 1.000. Kalau 50.000, asa kok Bagindo Rajo Alam. Minantu Uni Sarinan. Pasabuikan mintuo e, kan? Kalau 50.000, kalau 1.000, sia ko ni? Ambalah lah. Masa tibo di hambo Allah bana, 1.000 je. Ah, kalau tibo 50, ah, Bagindo Taronjuik, ah, minantu Uni Sulan, karajo di Padang, sagalo macam. Ah, la ilaha illallah. Ini namanya apa? Ketidakikhlasan. Maka kurban, salat, sumbayang, puaso, zakat, haji, semua yang kita lakukan, Bapak Ibu yang berhormati, standar akhirnyo lah Ikhlas karano mancari rida Allah. 10 kali haji, 15 kali umrah, 80 ikua korban. Oh, sumbayang 47 kali lah tamaik. Alai kongko, wirik tiok minggu, sagalo macam dibuek e. Tapi semuanya pencitraan untuak supayo tahu urang maso wak naiak haji, ibadah ditolak. Dek ma uni non tadi ko? Ni non dari tigo kali nan ka Makkah ni ko. Ba uni hajah ka den dek a nyo. Ah, kato dek balai, di ma non tadi, di ma haji tadi? Ah, di pasa. Rupo nan manih gala kalau ba uni urang kai, tapi kalau ba ni non je nye, kalau ndak bahaji, kalam muko e. Iyo, ado dalam TV tu Haji Muhyiddin namo e. Ado dalam TV Haji Muhyiddin di RCTI dulu main e. Ah, tukang ajo, ko panonton je kan ajo berapa? Kok ndak ma tahu e. Tukang bubui naiak haji gitu ya. Padiah lo jo e jo. Yo tu jo. Bani, tek. Kau apo aman ko? Ma awak dek tek ko, pandai Kabupaten Padang Pariaman tu buat lu ko, eh? Aja leh wang ajo je wang ajo ko. Tak bahaya dah. Nah, jadi Bapak Ibu, jadi semua ibadah, apapun ibadah yang kita lakukan kepada Allah Ta'ala, kalau tidak ikhlas, ibadah Anda ditolak. Cubolah, awak, ambo yakin, awak kan lah sumbayang Isya tadi ndak? Yo. Lai tahu awak ibadah awak tu ditarimo dek Tuhan, indak lai tahu awak? Ndak. Ha, tu kan? Awak lah puaso sabulan. Patang ko tempo lo kan tarawih siko? Yo. Ndak. Tarawih nyo. Dek takuik dek corona lo. Kami takuik, takuik. Ado nagari-nagari sinan tu ditutuik e masajik e. Ambo lah galak-galak macam ni. Paja lah. Nyo ado lo dek e. Sadangkan dak ditagah urang masajik lah, dak masajik jo ado aja. Kini lah ado kan managah mujua awak aja. Iyo. Bisuak hari Jumaik diimbau dek urang, "Hayya 'alas shalah." Biaso, eh? Dak tibo di masajik lah diimbau urang. Kini diumuman dek pamarentah, ndak buliah ka masajik. Sadangkan lai diimbau urang je dak tibo den doh, apo lagi ditagah urang. Aja ka pagai. Tinggalkan itu. Kita mau mangaji lagi jam 10, Bapak Ibu? Eh? Allah, kamu. Awak auih, eh, ajo lah minum tadi, kok. Iyo jo galak-galak, emang ciliak mangaji, aia dah datang, eh. Alah, inyo lah konsentrasi mandanga kaji. Ah, lain tibo. Ah, ko mulai ko jo, beko tatalui ka tibo ko jo. Aman tu. Ah, ayo mualah mau ngaji jo. Oh, iyo lagi, ya. Lah, ulang baliak, Bapak Ibu yang berhormati. Jadi, kini kito akan mancari baa yang ikhlas ko sabananyo. Kalau mandanga ikhlas ko ndeh, lu lai ambo lai, urang siko lah tahu disuruah ikhlas dalam beribadah. Tapi malam ini, dalam rangka kito berkurban, baa bana nan ikhlas tu sabananyo? Makna dan definisi ikhlas menurut bahasa barasiah. Mukhlis tu arti barasiah. Secara istilah atau definisi, Andai sudah tonggak, mana nampak lawak dia? Andai mana mandok, andai, andai. Terpaksa muji-muji buat andai. Apa lapar sih, Pak, ya? Ah. Belakang ada tu. Iyo, andai tu lah. Ah, lah lihat. Kalau secara bahasa, makna ikhlas bersih. Secara istilah atau definisi ikhlas, yang dikatokan ikhlas ndak maarok sabagai alah juo doh, kecuali nan diarok e ridho Allah. Urang siko, kalau bulan sumareh, ado maanta sumareh ka rumah mintuo. Kalau bulan lamang, lai maanta lamang. Bulan puaso, lai maanta pabukoan. Kalau barayo ka rumah mintuo, lai mambaok kue awak. Kalau ndak diagiah anak awak pitih dek mintuo awak tadi, baa? Ah. Oh, sobok tu, ha? Eh, sabana bacibuakan lancik e tu. Putiah lancik e, abah siang kan. Nah, itam lancik sabagai, abah siang salah merah. Ah, tu, makan e kan dia. Ah, nan barasiah, oh, 40 ciek siar dia tu. Ah, panuah tu. Ah, tu beko bali lo ayam tigo. Babali lo ambu salapan. Ah, lah diantaan ka rumah bisan atau rumah mintuo, bah. Diangkuik anak paliang ketek ciek, kampia siriah namo e tu. Ah, baliak sinan nye tu, Ngku. Baliak nye. Apo ko, Piak, babajadi bana? Indak, Mak, pado ndak ado je baliak amaknyo ari ka poso, gai. Panih bahaso urang tu. Apolai urang Piaman. Ah, basalin lah, Mak. Indak, makan dulu, nah, buliah, buliah. Indak, Mak, jamuai tajarang. Salin aja lah. Ayo disalin aja dek mintuo tadi, sabana licin tu. Ayam tu, tigo disalinan diapuih lah doh itu. Samareh tadi 60 buah. Lah pado tu, ambu salapan ado disalinan eh. Deh, Piak, Mak nyalin je, Mak, capeknyo, Piak, ah. Tiye lah, Mak, sasakalinyo, Mak. Deh, Supiak ndak dapek ciek alah, eh, siko doh, ndak makan, deh, Supiak dulu doh. Deh, baa makan ko, Mak, ko jamuai tantarang, aku ojek lah tibo, nyapuik, ah. Baliak awak tu, Mak. Jadi, dikaruak dek anu tu tadi, anu, eh. Anu ado pun jadi. Ado pun jadi siko. Anu batali-tali pun jadi tu. Oh, bakabe panjang tali, eh. Tunggu lu, eh, cucu wai, marilah. Kalua dari piti 2.000 je. 20.000. Kau apa baliak? Ndeh, Mak, manga bagi-agiah lo tu. Nah, bagi-agiah lo, Mak. Katia lah, indak pambali es ni cucu amaknyo, ha. Yo. Deh, bodoh, Mak. Aceh kena, Mak, piti lagi anduang tadi. Caliak, Mak, bagari kira anduang. Kacau, Mak, bali es ni, Mak. Caliak lo. Caliak kira 20.000. Yo, bana ndak baperasaan anduang ko. Ayam tigo ikua. Samareh 60. Mambu salapan, 20 lagi nyo. Iyo, bana ndak baperasaan anduang. Sudah kena antaan-antaan di kito dah. Lai ikhlas namo itu, ndeh? Ko baa ko kasona galak gaek ko. Kasuona die kiro. Ya, kadang-kadang YouTube. Nan di YouTube tu adiak ambo tu, ndak ambo tu doh. Ado sanak akak sayah jo ambo tu mah di YouTube tu. Lah, lah dia. Jadi Bapak Ibu yang ambo hormati, persoalannya di sini apa? Ko penilaian yang pasti, tando urang tadi maantaan sasuatu ka mintuo, indak ikhlas, giliran ndak diagiah dek mintuo, yo bana maupek-upek namo. Ndak ikhlas namo itu doh. Takah tu lo sumbayang. Kalau ndak dapek pahalonyo, banti sumbayang lai. Kalau ndak masuak ka sarugonyo, banti sumbayang lai. Kan ado urang dulu nan ndak masuak ka sarugo tu sumbayang. Mako sumbayang nak, supayo masuak ka sarugo, ditolak dek Tuhan ibadah. Lah tibo dalam sarugo, "Hei, ahli ibadah, ya, kenapa engkau masuk surga?" "Aku masuk surga dek ibadah aku." Sapanta tu dicampakan kalua. Keluar. Karano taraso dia dek ibadah masuk surga. Terus, kenapa saya dikeluarkan? Karena Anda salah. Bukan karano ibadah. Masuak sarugo karano rahmat Allah. Karano sayang la ilaha illallah. Jadi kini kito ka bakorban ko 2.400.000. Atau 2.500.000. Atau 2.300.000. Bara siko ndeh? Ah, murah tu. Di kampuang ambo 2.500.000. Patang ambo mangaji di Ampek Angkek Canduang, 28 korban, eh, apa ni, 28 lah. Baa kok 28 nyo kan dari ko korban gadang-gadang lah, kata Abu Haji. Awas iko kan dicari jawi nan paliang kuruih, eh, ko. Dicari jawi nan paliang aluih. Iyo, kalau 23, 3 kali 7, 21, pitih, 16 satuih nyo. 16 satuih tu bisa dibalian ka jawi 15 juta. 1 juta operasional, bali asoi, bali nasi, sadakah doa, sadakah dabiah, sagalo macam, pengurus. Ha, 1 juta 15 nyo, 15 baitu, jawi gadang pado tinju sendek tu je tu. Tapi jadilah, yang penting umua cukuik 2 tahun, tu nan parlunyo. Lah, Ibu, ambo sangajo nyampaian iko, karano nanti ambo ndak ingin no pitih wak lah abih 2.400.000, tapi ndak ado dapek apo-apo. Pahalo ndak dapek, dakek ka Tuhan ndak ado, hasilnya tidak ada. Asal bangko, karena Anda baru bakorban sikua kambiang jo, alah mau totan jo main. Ndak ikhlas. Ibrahim alaihissalam, Bapak Ibu, 1000 ikua kambiang sakali dabiah. 700 ikua jawi. 500 ikua unto sakali dabiah. Wakatu tu Nabi Ibrahim ko, Bapak Ibu, alun ado baranak lai. Inyo lah nikah dengan Siti Sarah. Sia namo istri Nabi Ibrahim nan partamo? Siti Sarah. Lah 10 tahun labiah kurang bernikah dengan Siti Sarah, ndak muah ranak-ranak. Jadi, rayo haji tibo, Nabi Ibrahim ko diambiak e kambiang 1000 ikua, diambiak e jawi 700 ikua, diambiak e unto 500 ikua. Bara ikua sadok e tu, ndeh? Kama pangana awak tu kai. Iyo, bana auih den ajo. Auih lo ngku, jalan garuak awak tadi auih lo ngku. Apo ndeh? Baru dikocok e, ndeh. Tanang e lah, ndeh. Ngalih tu ndeh pikian. Sia-sia ndeh pikian e, bala. Lah, ulang liak, simak baik-baik, ambo akan mananyo awak ko. Nabi Ibrahim, Bapak Ibu, diambiak e kambiang 1000 ikua. Diambiak e jawi 700 ikua. Diambiak e unto 500 ikua. Bara ikua tu? Baduo nan tahu nyo. Si Malian tu, iyo, urang takah kana diagiah tu, ai. Padusi ko diagiah makanan lah lupo lah. Ai, alah bingik. Alah bingik tu suku urang tu, ah. Awak dapek aia rupo je. Sai lah lela buluih. Alah liak, diambiak dek Nabi Ibrahim kambiang 1000. Jawi 700. Unto 500. Bara ikua sadonyo e? 2200 sakali dabiah sudah sumbayang rayo haji. A kecek urang kampuang, "Eh, Ibrahim, baa mangko sabanyak ko bana bakorban ko, eh, Rasulullah? Ah, panuah tanah lapang, 2200 ikua sadolah e." Ah, kato Nabi Ibrahim, "Eh, dunsanak ambo urang kampuang, kalau manga-manga kambiang kabau jawi ko dek ko, andai kata saya ini dikasih oleh Allah satu orang anak saja, kok baranak ambo, ambo rela mandabiah anak ambo kalau disuruah dek Allah untuk korban." Ah, Tuhan ni aniang tu tentunyo tu. Diserap je lah komputer hati Tuhan je. Ndak lamo kamudian, Bapak Ibu, Nabi Ibrahim ko disuruah dek Tuhan hijrah. Wakatunyo mangecek tu nyo alun baranak lai, Pak. Wakatunyo bakorban tu nyo alun baranak lai. Andai kata saya dikasih oleh Allah satu orang anak saja, ambo sanggup mangorbankan, mandabiah anak ambo tu demi mandakekkan diri kapado Allah Taala. Kecek Nabi Ibrahim baitu. Ndak lamo disuruah dek Tuhan, "Ibrahim, hijrahlah engkau, pindahlah engkau ka suatu nagari." Ah, Nabi Ibrahim ko diambiaklah urang rumah, dibuek peti ciek, dimasuakan urang rumah tu ka dalam peti. Sabab Ibrahim ko ka pindah tu ka manampuah suatu nagari karajaan yang zalim wanita. Ndak tantu bini urang, anak urang, asa rancak diambiak dek rajo tadi. Baantisipasi e, dibueklah peti. Tantu dek urang siko peti. Apo peti ko, Dek? Selayan apo? Kayu. Ayo, ayo, tantu dek. Dimasuakan e Sarah, anak e ko ka dalam, urang rumah e dalam peti. Dimasuakan e peti, dijujuang e. Walau jalan kaki ndak ado motor, jujuang e. Sadang jujuang peti tu, lalu di muko rajo, di muko istana raja, ditangkok dek Satpol PP. Bilang pakai Satpol PP lo gitu. Satpol PP ko apo? Tamasuak pegawai lo gitu. Tamasuak PNS lo. Honorer, honorer. Tapi gadang jaso Satpol PP ko nampak dek ambo, sagalo urang nan indak bamasker ditakak aja di pasa. Rancak lo Satpol PP ko, batolong lo polisi. Ah, ditangkok. Apo Ibrahim? Apo alek-alek ambo, mah ambo ka batukang sabaliak tu, ah. Alek apo rancak dah piti, eh? Diambiak dek Satpol PP, diarehan, tapakiak salah tu baru. Eh, baa yo Tuhan awak, bang? Caliak wanita cantik dah, wah. Koyo katuju nak dek rajo. Ibrahim langsuang dikabek tu jo, ditonggak bandera, tangan ka balakang. Ibrahim dikabek, Ibrahim diikat, istrinya dimasukkan ka istana raja, masuk kamar, masuk kamar, lorong-lorong masuk, akhirnya tibo di ruangan raja. Bara banyak bilik laki tibo di istana, di ruang rajo. Samo jo ko tu camaik, ko gerbang ai, masuak lah, tibo di camaik tu. Masuak lah ko, masuak sakali, masuak, masuak, baru tibo di ruangan utama camaik. Apolagi istana raja. Ah, dalam itu, Bapak Ibu, baru nampak je dek rajo, wanita tadi baru masuak kamar, langsuang diambuan. Yo kan, naik paja. Rajo zalim, nyo parampuan, eh, dia, eh. Ndak baetong nah bini urang, ndak baetong nah adiak urang, ndak baetong nah gadih urang, tunangan urang. Pokok e asa nampak dia nak bakilek kan dia, eh. Langsuang dilompek ni, eh. Masuak garang, eh, rajo. Wah. Apo reneh ko? Awak lo dituduah, eh, pulo. Mangalo kan laki-laki dituduah. Ah, Dina. Ah, sudah, ni Bapak Ibu yang menghormati, akhirnya Nabi Ibrahim dibukaan dek Tuhan kasaf. Kasaf ko tembus pandang, kama juo istri tu, kama juo bini tu dalam anu, dalam istano tu tetap nampak dek nyo. Tembus pandang. Dibukakkan Tuhan, bukan dibari santiang, dak. Cuma Allah caliakan dipangai kama sararo dibawa dek urang nampak tu dek nyo. Mandoa Ibrahim ka Allah supayo istrinyo dipaliharo oleh Allah. Baru nyo maambue tu, nyo maambue Siti Sarah, langsuang lumpuah dari pinggang ka bawah, mati. Taduduak. Tanyo tu, "Eh, man anti? Kamu siapa? Wahai perempuan, apakah engkau seorang ahli sihir perempuan?" "La, tidak. Ana, ambo ko zauja Ibrahim, Nabiullah, Khalilur Rahman. Ambo ko istri Nabi Allah Ibrahim." Nyo lah lumpuah lah, tatilantang. "Mana Ibrahim?" "Tu Ibrahim di lua." "Japuik Ibrahim!" Japuik Ibrahim. Tibo Ibrahim, "Manga rajo ko manjalepok je?" "Dek a rajo namo ko." Itulah Nabi Ibrahim. Baco doa ko, tolong doa lah. Ibrahim ko tu kaheloan eh. Urang mahambuan bini eh, didoa tu cekak. Kalau awak, padamlah jo bini, ado pai lai. Paidah tu doa namo eh, bini den ka perkosa. Dek doa lo dek Nabi Ibrahim, iyo sabanta tu langsuang cegak. Lah cegak eh, kabek Ibrahim. Suruah kabek Ibrahim. Alah, kalua lo kabek lo liak. Ibrahim lah takabek, ado ambuan lo bini urang liak. Ambuan nan kaduo, Bapak Ibu, lamah sadonyo, tatilantang lah pulo liak. Sadonyo lamah, muncuang tingga jo mato je liak. Imbau lo Nabi Ibrahim baliak. Diimbau Nabi Ibrahim baliak. Baa rajo ko tidua eh. Itulah dia, babaliak panyakik nan tadi lai, Ibrahim. Babaliak panyakik. Doa nan babaliak lah. Jadi, didoa Nabi Ibrahim baliak. Ya Allah, cegak rajo, ya Allah, cegak. Rajo lah cegak, kabek Ibrahim ko baliak. Aduh. Iyo sakik raso. Tadi kabek Ibrahim diulang elo baliak mamanja. Ulang nan katigo, ko ndak lah kapalang lai, Bapak Ibu. Seluruh indra mati. Mato ndak maliek, tangan ndak bagarik, tatilantang muncuang lai tingga. Diimbau Nabi Ibrahim baliak, diimbau Nabi Ibrahim, baa rajo. Tambah parah Ibrahim panyakik den. Baa pakana rajo ni lai, doa liak. Ko doa basarek ni rajo, ambo amuah mandoa basarek liak, amuah rajo tobaik. Insya Allah ambo tobaik. Didoa Nabi Ibrahim, pas inyo lah cegak, a kecek, "Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah." Masuak Islam. Nyo cegak, masuak Islam, seluruh tentara, seluruh anggota istana masuak Islam jo masyarakat Israel. Ibrahim selamat. Ibrahim ka pai, a kecek rajo tadi, "Tunggu sabanta, Ibrahim. "Rasulullah, ambo ka Bahariah." Diambiak dek rajo ko dalam istana tu, perempuan nan paliang rancak bana. Caliak wanita nan paliang cantik, muda belia, diagiahan ka Nabi Ibrahim. "Ambiaklah kau, Ibrahim, hadiah, karena engkau telah berjasa kepadaku. Engkau telah mengobat dan telah mendoakanku. Engkau telah memasukkanku dan seluruh masyarakat ke Islam. Engkau orang yang berjasa dalam hidupku. Aku kasih engkau hadiah." Tu mangko awak dalam mangaji, Bapak Ibu, ndak buliah basadakah ka ungku tu. Basadakah tu kesannyo urang nan bansaik pado awak. Tu yo sadakah urang nan hino pado awak, awak sadakahan. Kalau ka guru ndak, nyo bajaso ka awak, diagiah hadiah. Hadiah tu tanda jasa, dek nyo disancuakan dek awak kaji, awak diarahkan nan baik, diagiah hadiah. Kalau sadakah, sangeneknyo deh. Kalau hadiah, banyak. Ha, tu caro. Kalau sadakah lah sadai bali. Kalau sadakah mah, 20.000. Kalau hadiah ndak. Sabab tando jaso. Tu mako urang kalau mangaji, ado tarang awak bagini lah, ado bahameh, gai. Sahameh mintak kaji, eh. Ciek rupiah. Ha, dek ambo ndak ado takah tu lo, Bapak Ibu. Ambo ndak ado mintak-mintak hadiah. Dek ambo nan pantiang lah amuah urang mangaji, alah. Minyak oto kalau ndak picayo, ndeh tu saparo minyak oto mangini tu. Ampek kali baliak li katiku dong kabih li tu kalau pansa. Jadi Tuanku Bandaro Sati ko kalau bacaramah ndak diagiah sadakah bak anda, bak baa lah. Ndak usah agiah-agiah hadiah gai lai. Kalau lai ndak sagan awak. Kan awak urang Minang ko sangenek tu awak ni. Baa raso e kikiro, ungku tu tibo jo oto. Ha, yo kan? Baminyak, pakai sopir. Ha, tu, kasih engkau. Baa raso e, ndak baa je raso e ungku. Ha, tu labiah lah. Labiah Minang awak tu, labiah tu. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu, ambo ke mano jo caramah, alun ado mintak sadakah e doh. Ado pernah sakali diuji dek Tuhan Allah. Ndak ado agiah-agiah urang. Urang rami bana. Kan lampih urang di tenda, di tanah lapang. Ado urang tak takana, antah pangurus ko lupo surek gundo. Alah tunggu-tunggu je telepon kok dipanelpon, dia bisa. Ndak ado sampai kini, wali. Tapi ambo yakin, Buya ambo pernah mangecekan. Kalau ampo padi wak antah taruang wak gai banyak buah. Nah, itu caro ubek ati. Kalau ampo ndak manimo upah awak, antah ko ayam awak gai baranak. Angkau jawi awak gai lahia anak e. Iyo, Tuhan Allah kayo, Bapak Ibu, lai ndak ado lo kekurangan awak dalam iduik tu. Tapi dengan syarat, ka barangkek di rumah ko, iyo bana ndak buliah mangana pitih ni alah. Nyo tando e ado li. Kalau diagiah ungku ko sangenek, diundang sudah tu, panuah dek e. Ah, tu tando ciek pitih ungku e. Sia? Awak limo dek anu sobro. Ah, panuah baliak. Ko lah batele ko. Tapi kalau lai agak wali maundang, bo dah bara. Ah, bilo bisa dek ungku. Ah, tapi kalau urang tu macam pitih, nyo ndak amuah, eh. Kalau nyo lah kanai tu, nyo ndak amuah panuah, eh, sabuik ndak bisa, dah tu katibo je lah, eh. Padahal nyo kosong aja, kan. Awak manga sangenek, Bapak Ibu, ndak diagiah urang pun awak pernah. Kenapa? Karena awak diajar di buya di pondok pesantren, diajar berbuat ikhlas. Kalau pitih dunia ko sangenek nyo, nan gadang lah balasan nanti di akhirat. Di dunia ko bagana ko, deh. Sajuta sakali ka balai kini ko, deh. Alah, lah ko pitih ndak ado, ameh je kini ko, lah 2 juta sapuluah. Mano ko pitih? Jadi, apapun yang Anda buat di atas dunia ini, termasuk mantan Sumagai tadi tu, bagai. Jan diarok pitih, aroklah ridho Allah, aroklah sayang la ilaha. Diagiah padusi tadi ka Ibrahim, tibo di jalan diagiah namo perempuan tu dengan Hajir. Siti Hajir. Sia namo ende? Siti Hajar atau Siti Hajir. Tapaso dicicibuan ende tu, ndak ko lalok, yo. Ha, yo dek tonggak suo ko banyak bana. Iyo, tapaso dicibuan ende ko lalok, ende, ane duit jadi kan. Ah, nan dakek lamari tu lah lalok, sorang lah jago je. Ande lah lupo je, ende, ambo ende. 2 tahun tempo mangaji lupo dek, Pak. Lah, ende. Bapak Ibu, akhirnyo tibo Ibrahim di tempatnya, satahun, 2 tahun, ndak lama kemudian wanita tadi tambah gadang. Siti Hajir tadi lah gadang, ah, kecek Sarah, junjuangan. Atau dicaliak-caliak anak wak ko lah gadang mah junjuangan. Ko ibaraik kacang bak kecek urang Piaman lah paralu diagiah junjuangan mah. Lai ado nampak dek junjuangan sia nan ka sasuai untuak hajir ko. Kecek sarah. Ndak contoh doh, sasamo mancari je awak baa je. Sasamo mancaliak kito, kau kok nampak lo dek kau, kau kecek ambo. Ambo nampak ambo kecek lo. Alah saminggu sudah tu, labiah kurang, kecek ajar sarah. Baa nyo junjuangan, lai ado nampak urang nan ka sasuai untuak anak kito ko. Lai ado di simpang lintas maojek ka jo. Mandang maojek tu ah. Jan ino lo lah maojek ko cewek. Iyo, jan nak ino lo tu maojek lah. Ah, itu dipiliah Nabi Ibrahim. Sabab gaji nan paliang rancak kan pitih dimakan kan cicik paluah. Maojek tu banyak upah lah. Ndak ado haram sen alah tu. Den taruih siko sabulan peti mi puriyo panah halal. Ancak parojo bali tu mah, iyo bana anu jasa namonyo. Samo jo bangkek, pe dek awak baonda, ado onda yang tak ado urang. Pahalo razaki nan paliang ancak diagiahan ka urang rumah. Ancak pado jadi anggota DPR tu mah. Yo nah, pado jadi bupati ge. Acik suak tribun jadi bupati, wakil bupati tu ah. Takut jadi bupati dah ko. Ancak tukang ojek tadi pitih le pado pitih bupati tadi. Kok bangih ge jo kuning ge bangih lah. Nyo samo ngaku je kalau sampai bato je awak, iyo ngko je. Kok tapaso dikicuah, kok kuah, kok nak dikicuah, dak jadi ngko je. Awak, oh, kawan juo anggota DPR, Bapak Ibu, aja. Kalau nak mangicuah, kalau nak baparang, awak di ketua tu dak DPR awak dah. Pai ka nagari lain je, tapaso awak bakicuah, tapaso lah ko, tapaso takato je. So dicogok ge kawan. Urang tu caro jo, yo je. Oh, je. Ah, kecek sarah. Kalau tukang ojek jo sarancak ko, sarancak ko anak urang tukang ojek ka diagiahan ke. Kok baitu bae jo panyusul ambo kecek sarah. Daripado urang sumbarang aje dapek sarah ajir ko, ko ajo je nikah jo e baa. Bara santiang e perempuan wakatu tu deh tu. Ini tu tu. Bara ado jo. Baru ini model tu. Ma tahu aja. Kalau tahu lah, macam tuduh aja urang ni. Rumah aja lah siko Honda. Ah, dia ada rumah aja. Ah, jual lah kayak gitu. Wanita yang pertama masuk surga tu kan itu. Diusnyo rumusnyo model ko, ibu-ibu. Kebahagiaan suamiku lah kebahagiaanku juga. Kalau suami awak bahagia, baistri gadih, baikuik bahagia lah awak. Kalau awak kan indak, laki awak babini, awak mancikukui tu. Bagalah ka rancak e. Kalau katiko baralek, angkuik nan mudo ko jo. Kan bangga suami awak tu, istri e gadih mandampinginyo baralek. Kau lah tuo dah, nai gegek inyo. Baracun nan dah pulo, eh. Iyo, alah tu manyanangan laki ko, ndeh. Dah. Si Dewi tu dah. Patang ko dapek musibah, ampun lai maningga dah. Anak e sorang baru dah. Kok nikah udah jo inyo baa nyo. Lu tantu lu kami ka manulak itu doh. Tapi payah mahal kalua di mucung wanita model tu. Kok dak amuah mambahagiakan laki, eh? Eh, jongko jo kami lai bahagia ko. Iyo, tapi alangkah indahnya kalau nyo tambah bahagia. Ah, salah itu ilmu, eh. Di usulan, eh, pado urang sumbarang aja dapek wanita secantik ini, lebih bagus suami saya yang menikmati wanita cantik ini. Ah, pokoknyo talok ado, Wak, jan ditiru lo tu. Talok ajo tu. Ajo laki-laki tu dia. Yo, ajo diracuni di rumah tu, di rumah. Ah, yo. Ndak lamo sudah tu diterimo tawaran ko. Sia manimo ko diterimo dek Sarah. Jadilah. Kalau takato ka Nabi Ibrahim, ambo nikah jo Siti Hajar jadi, ah, nikah dek Nabi Ibrahim Siti Hajar. Ndak lamo nikah, capek carito, Bapak Ibu. Sudah nikah, satahun labiah kurang, hamil Siti Hajar. Hajar hamil, siko baru bingik Sarah lai. Jer! Ah, ka baca ni, mailah kau. Takana di den nikah, waden lah 10 tahun kau nikah, ndak baganak-ganak doh. Kau satahun lah manganduang je, baa caro e dek kau. Allahu Akbar. kan. Ah, kecek Sajir. Ah, tu ndak pandai ambo tu, cek ni. Tu ilimu Allah tu, magiah urang baranak, magiah urang ndak baranak tu Tuhan punyo karajo, ndak tahu lo ambo tu doh. Ndak ado lah, pokoknyo kau salah, kau ambiak dulu. Siang hari sadang latiah-latiah Siti Hajir, lalu diambiak e alu dek Siti Sarah, diantak e kapalo Siti Hajir. Tibo di talingo e balubang. Takaliciak tu, balubang. Pulang Nabi Ibrahim, kecek Siti Hajir, "Jo, talingo wak lubang jo, diantak dek cani, ado baa tu dah, den bali subang." Dibali subang ka Pasa Bualuang. Kene ko. Tu tambah rancak Siti Hajir tadi pakai subang. Oh, bingik lo Sarah. Ah, kecek Sarah, "Jo, wak bantak lo nyo, Jo." Ya, bantak lah. Ah, sampai kini, 98% wanita di dunia basubang. Itu adalah sejarah dari Siti Hajir, istri Nabi Ibrahim alaihissalam. Ndak lamo kemudian, lahia anak, diagiah anak namo Ismail. Ismail. Lah baumua 6 tahun, dalam kato lain ado 9 tahun labiah kurang, sadang rancak anak tadi, tibo rayo haji, datang malaikat dalam mimpi dengan perintah Allah. Ah, kecek Tuhan, "Ya Ibrahim, izbah ibnika." Wahai Ibrahim, dabiah anak bujang engkau. Pagi tarangah Ibrahim. Tu ari, ari nan kasalapan rayo haji. Ragu Nabi Ibrahim, "Masa anak ambo sorang ko baru lah ka badabiah je? Apa ini yang terjadi?" Ragu Ibrahim, dek ragu-ragu, banamo ari nan kasalapan tu hari Tauriah. Tauriah ko ragu artie. Ragu Ibrahim, masa anak ka dabiah? Malam mimpi lo sakali lai. Malam nan kasambilan mimpi dia. "Ibrahim, dabiah anak engkau." Tasetak lagi pagi. Astagfirullah. Takana dek Nabi Ibrahim pagi ari nan kasambilan tu. Anak takana dek, manga kambiang saibu, manga jawi 700, manga unto 500. Andai kato ambo diagiah Tuhan anak, ambo dabiah untuak mancari rida Allah. Takana kecek itu dek. Banamo ari nan kasambilan tu hari Arafah. Hari namo tu deh? Yes, kalau ari nan kasalapan hari Tauriah. Ari nan kasambilan banamo hari Arafah. Takana janji. Oh iyo, yo. Ambo pernah bajanji dulu. Oh. Malam mimpi lo dek nan ka-10, malam nan ka-10, bisuak ka sumbayang rayo. "Ibrahim, dabiah anak engkau." Nyo kalau Nabi Allah bamimpi jo, itu asli. Ndak ado ragu tu. Tapi kalau urang banyak mimpi, lain-lain je. Awak mimpi kabek ula, kiro e tando ka babini, kiro e. Iyo, kalau Nabi Ibrahim, ah, mimpi itu terjadi. Hari nan ka-10 banamo hari Nahar. Fasalli li rabbika wanhar. Setelah sumbayang, dabiah. Fasalli. Mako indak lai kau sumbayang. Setelah selesai sumbayang, buliah kini, buliah bisuak, buliah lusa, buliah malam. 3 hari sudah sumbayang, buliah. Sumbayang bisuak ko hari Sabtu, hari Akaik buliah dabiah, hari Sanayan buliah dabiah, hari Salasa buliah dabiah. Sudah sumbayang tu anak ko, buliah jugo. Siko awak sumbayang hari Jumaik siko, sudah siang Jumaik dabiah, buliah. Buliah malam, buliah. Tapi sabalun sumbayang jan. Awak pado lambek nah sudah didabiah lah jawi ko sabalun sumbayang lo. Ko sudah sumbayang awak bagi lah. Buliah lah. Nyo parintah e, "Fasalli li rabbika wanhar." Hendaklah engkau sumbayang untuak Tuhan engkau, wanhar, setelah itu engkau dabiah korban engkau. Sudah tu, ah, kecek Nabi Ibrahim ka Siti Hajar, "Jir, ah, tu junjuangan, mandian Ismail." Bantun, Ismail ka dikurbankan hari ini. Baa junjuangan? Ibrahim ka den dabiah. Di ma jo tasapo tadi. Digesek e kapalo junjuangan e, angek palo jo ndak. Ndak ado. Baa kok badabiah anak? Perintah Allah, wahai istriku. Ha, itu seorang istri Nabi. Kalau perintah Allah, ah, kecek, oh, perintah Allah junjuanganku, iya. Kalau Allah nan manyuruah, manga Ismail anak, jo ambo-ambo ge silakan dabiah. Kalau Allah yang manyuruah. Itu kalau istri Rasul. Kalau istri awak kan indak. Kama jo labai mandoa. Dia mandoa. si Nelly. Ndak buliah. Si Nelly tu marando ajo, mandoa lai kan buliah. Dalam ati je anu ajo tu. Mangulai je. Ha, tu labai takuik bini tu. Ungku tagak tu lah. Kama, kama ungku? Pai mangaji ah, ka anu, ka Padang. Oh, urang gadih jajan ndak buliah. Kalau mangulai lah punyo tu. Ha, kalau istri Nabi indak, perintah Allah ini ya Rasul. Iya, kalau perintah Allah, ngapain anak saya sendiri, silahkan sembelih ya Rasulullah. Dimandian lah Ismail. Sudah dimandian, dibadaan, disikek rambuik e. Sudah tu, diagiah makan. Tu mangko urang kalau korban, dilimauan, nawaitul khatama. Nawaitu khatama hazihi udhiyati sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku mamandikan atau malimaukan korban aku, sunaik karano Allah. Liek ado balimauan korban wak siko. Limau aja lah. Kok dikecek tu kan, ah, bau urang tu mai dan panekan palo tu. Kini kan iko nan mambunuah awak ko ni. Bid'ah. Ajo sato lo. Telek, masa jawi disikek? Jawi bacaminan gilo. Eh, waang ndak mambaco sejarah. Tahu ang ndak? Iko jawi ko ganti Ismail. Kalau andai kato Ismail tabiah urang, waang den dabiah nama. Ha, wakatu ka didabiah, dimandikan, dibadakkan, disikek rambuik e, diharum-harumkan, diagiah makan. Tu mako isi dari tuduang saji tu, minyak anggur, limau palimauan e, sikek, sudah tu badak, sudah tu ado yaitunyo barupo nasi kuniang tu juo. Kan basuokan ka jawi dulu tu. Liek ado dulu siko lah tu tu. Ndak ado kini deh doh. Ah, lah abih, anda ndak, bisuak ko tolong buek gak sangenek. Ko ndak abih sejarah. Ah, bid'ah ko, jawi babadaan, tele. Mako dikecek tele, jonyo kan den ndak tahu sejarah. Kalau tahu sejarah, oh iyo, dulu Ismail kan dabiah modeko. Dulu Ismail ka dikorbankan Ibrahim modeko dulu. Waktu mako ditiru dari wak sunnah, modeko. Murah-murah kecek tu mandoa bid'ah, Maulid Nabi badikia haram. Siko ni ado urang badikia kan dak? Jan kecek lo haram, Nabi dak ado lo mambuek badikia tu lah. Mangalo Nabi badikia, nyo Nabi nan ka diingek. Tu Nabi tu badikia, awak nan badikia, ndak Nabi doh. Wah, pakak urang lo kecek nan bid'ah. Sudah aku jangan mau aja, Jo. Ajo, bang, boleh beli, Jo, Jo, bang. Ini mulai diperhatian kali lo, boleh. Yo, Jo. Ini awak harus maju dan tampil ke depan. Jan namuah awak amaliah-amaliah, awak badikia haram dikecek ne. Awak mandoa urang mati dikecek ne bid'ah. Nyo anak aja nak ka mandoanyo, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Bilo mati manusia ko, anak aja mandoanyo. Kalau anak aja mandoan, urang gadih ado mati siko. Oi, anak gadih pernah mati. Sia doa ne? Lah baranak e tu. Urang mandua ado baranak. Ado mati. Sia doa ne? Urang bujang ado baranak. Ado mati. Sia doa ne? Kalau andi mangaji, jan dibabaco arato kalau ka kanai urangnyo. Auladin salihin arti bukan anak nan lahia dek awak. Auladin salihin tu maknanyo orang-orang soleh. Tu kok maningga urang ni, ungku lah bai katik ne, ungku lah dulu aja ungku. Ah, tibo eh. Karano inyo nan dianggap saleh di kampuang awak ko. Kan ado imam katik di kampuang ndak? Ungku eh kan ado ndak? Urang murah je maharam-haraman karajo ulama. Itu ndak awak ambuek karajo. Nan mambuek guru-guru wak dulu. Ah, tibo eh kini manuju hari wak haram je. Ado lagi lamang dilulu, eh, lamang kau. Aja kaparai dah. Lah, tapi wakatu dah. Oh iyo. Awak tadi lagi jam 10, kita 10.30, Bapak Ibu. Tameh korban ni, Bapak Ibu. Lah, sudah itu dimandikan, dilimaukan, dibadakkan, diharum-harumkan, diagiah makan, dibawa Ibrahim ka Jabal Kurban. Tangah jalan tibo bilih marayu, diambiak dek Ibrahim batu dan sarah, itu namonyo Jumratul Aqabah, malempar Jumratul Wusta, malempar Jumratul Wusta. Jumratul Aqabah, urang nan naiak haji malempar jumrah. Ah, tu karajo Nabi Ibrahim jo Siti Hajar, wakatu manggaduah bilih, wakatu marayu ka mandabiah Nabi Ismail alaihis. Tibo di Jabal Kurban. Dikabek Ismail. Diambiak pisau tajam, digero, bismillahi, Allahu Akbar. Badariang dak talok lagi tu, jo. Ah, kecek Ismail, "Batua yo, ndak talok lagi awak dek pisau ayah tu. Ko mungkin awak dek bakabek ko, yo. Bantuak tapaso je bantuak, yo. Lapeh kabek awak lah. Lapeh kabek." Tapi dia, Allah, bismillah, Allahu Akbar. Ndak jo talok. Oh, maja pisau ayah mungkin. Ndak talok lagi awak dah tu. Ado batu sampiang tu. Dilayang tu. Sar. Putuih batu tu kuduang duo. Maja dah ko, batu je balah dia duo. Oh, ndak itu dah yo. Iko gati ambo dek kano ayah mak ibo mancaliak ambo. Tu lamah tangan ayah. Cubo lampok mato ayah tu jo sorban. Dilampok mato jo sorban. Bismillah, Allahu Akbar. Pisau sadang di ateh, angkek dek Tuhan, "Jibril, japuik kambiang korban Habil dan tuka dengan Ismail." Dituka jo kambiang, didabiah lai. Mato batutuik, manyambuih darah. Dek darah manyambuih, kecek Ismail, Ibrahim ko anak e. Ah, kecek Ibrahim, wakatu lah badarah tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kato Nabi Ibrahim. Dijawab dek anak di balakang. Ah, kecek anak e, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Dicaliak kiro anak batagak. Dicaliak di muko kambiang batagak. Dijawab dek sagalo malaikat di udaro, "Allahu akbar, walillahil hamd." Tu mangko kalau rayo haji tu ndak buliah manjo-manjo. Awak puaso berduka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kalau rayo gadang, dak takato nyo. Kalau rayo gadang, sabana masalah bunyi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kalau rayo gadang model tu, kalau rayo haji ndak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dicaliak kambiang nan talabiah. Andai kato wakatu itu yo bana Ismail nan talabiah jo, yo bana Ismail nan talabiah mandeh-mandeh, mungkin disunek lo mandabiah anak awak sorang. Lai talok mandabiah anak awak dek awak? Oi, sagalo urang nan baranak, lai talok mandabiah anak laki-laki? Kalau indak, bakorban sikua kambiang bisuak. Tu sapatujuah jawi sakalompok tu, sikua jawi tu tujuah kambiang tu. Kalau kambiang 3 juta kanai, kalau jawi duo tigo awak kanainyo. Satolah pado mandabiah anak. Ari masih ado 20 ari lai, kumpualah kek pangurus korban wak. Nan alun taniaik korban, korbanlah. Korban ndak ka mambansaikkan anda. Korban akan mandakekkan diri kapado Allah, akan diganti rajaki tu dek Allah baliak. Amin ya rabbal. Di bisuak nan ma nan ragu-ragu ka bakorban, lapor ka pangurus. Awak yo satonyo pado mandabiah anak laki-laki. Kadang ado urang pado mau korban, dilantak anak tu di oto, mati. Matilah. Abah korban si kambiang patang tu, ndak di anak lantak oto tu lah. Yo, kadang tu adalah pamurah nan ambiak dek nyo. Ndak tantu dek tu doh, Bapak Ibu, awak nak ka marano, nak ka mamikia, tantu dek mangan ndak mau korban. Ah, daripado anak lantak oto. Ambo yo, Bapak Ibu, baru lahia je anak yo, bukekahan langsung. Anak, anak, bali jawi sikua kekah. Kok ado diambiak tu aliak. Cak tabusan sonjo, anak alun bakekah, alun ditabusi namonyo tu. Kalau nak barazaki, awak suruah anak awak tu, "Yuang, wak alun korban kekah lai, Yuang. Kalau barazaki, ang bakekah surang lai nak, eh. Ayah mansai dah, den kunik lo galeh dek nye." Awak galeh kunik basa kondek. Galeh langkok. Oh, mansai, buliah awak je bakorban diri awak surang. Mangana mangko manolong mambayia utang induak. Ko! kecek sutan tu, Ngku, ah, bako bekah ko laki umua 7 hari gitu. Ko ndak umua 14 hari, ko ndak umua 21 hari. Iyo, kalau lai banyak pitih. Kalau ndak ado pitih, ba awak tagak alun talok tu umua 7 hari tu. Nak awak lai awak mangangkak-angkak je mulai ba, lah ko mandoa kan. Tikai karajo. Awak bansaik lo, upah parasian 6 juta di anu tu lo bayia dah. Tu kokah lo ka dibali kabau. Ndak lah tu doh tuangku, kalau nan rancak iyo. Kau dapek sumbayang Isya ko iyo jam 7.30 eh. Tapi kau ndak talaki awak dek lun pulang samacam dek payah iduik, buliah sumbayang Isya jam 2 ko buliah. Tapi nan rancak iyo jam 7.30, jam 8 kurang saparampek. Jam 8, jam 8 saparampek tu awal wakatu. Ndak ado mampu ado ko. Awak sadang sibuk je jam 8 leko galeh sadang rami bana pecah lele awak je. Ah, beko awak sumbayang Isya jam 2, buliah, buliah. Tapi nan rancak awal wakatu. Takah tu lah mangekah anak. Kau dapek umua saminggu neh. Kau ndak umua 14 hari neh. Kau ndak umua 22 hari neh. Kalau dapek, kau ndak dapek buliah umua satahun. Buliah nyo lah ka balaki, eh. Buliah lah mati, eh. Lah mati anak awak tu, ado jo pitih jo dikekah lah mati tu lo jo. Ado anak jo. Lai mati. Baru pitih lai mati. Mukasuik dah ado dah mati. Lah, di jalan di sana, kadang-kadang dek inyo lah terpengaruh kecek-kecek ustaz model tu, lah umua nak ado, ado kekah, kekah ado, ado umua lah, inyo lah tuo. Nyo umua laki tu 20 hari nyo kecek, eh. Salah tafsir. Ambo bagi contoh. Ambo salang pitih Teh sajuta. Teh, kalau ndak babayia Sinayan, Teh, Salasa ndak baa, 3 hari, Teh, eh. Kok ndak ado pitih Sinayan, Salasa bayia, Salasa baa, Teh. Kiro, eh, lah baa hari tu bayia, hari Kamih wajib ndak dibayia utang? Lunai utang ndak? Janji kali lah baa, kini Kamih ma utang den lai, model tu. Mako bisa model tu. Samo jo siang subuah, siang subuah laki jam 6 kurang saparampek, jago jam 9. Kan labiah wakatu subuah tu dah. Tapi wajib dibayar dak, dak, dak ado. Eh, maaf kan lah. Oh, wakatu labiah, atulah dimaaf je tuan, dak. Jago jam 9, tetap siang subuah jam 9, model tu lah mazhab Imam Syafi'iyah, namonyo man qada. Usalli fardan subuhi rakaataini qadaan lillahi ta'ala. Model tu caro, eh. Kok ndak bana sumbayang ni, ha, gila tinggi. Siang-siang dek kaji dibuek, eh. Takana-takana dek, eh, je buek kaji dibuek. Nyo man nasiya shalah faqudiya. Barang siapo nan lupo, talalok, pingsan, bilo sadar, wajib sumbayang. Ha, tu kekah. Akhirnyo, Bapak Ibu, inilah dasar kurban dari Ibrahim, nan dikarajoan dek awak kini. Karano gunoe korban ko, ndak ado mancari pahalo, ndak ado mancari sarugo, ndak ado mancari namo, ndak ado dek sagan di urang awak kayo, cuma mancari reda la ilaha. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapo yang diagiah dek Allah kelapangan rezeki di rayo haji ini, mako dia tidak berkorban, mako dikecek Nabi, hendaklah orang tu mati dalam keadaan Yahudi atau Nasrani. Tu ancamannyo, Bu, kalau awak lai barasaki. Tapi kalau awak ndak bansaik, pitih lai ko, tapi pas tu manguliahan anak samacam ko, anu, ndak lai dipaso tu doh. Tapi pitih lai bapuluah juta di bank, ameh gadang tu. Unggik e gadang, piah e gadang, ameh e gadang. Galang aja 40 kilo ke. Ha, cubo korban, anu, korban lah ni. Antah anu je raso e leh, ha. Tahun katibo je lah. Laki tu katibo lah, antah ado oto mati. Ha, caro beko, Bu. Jadi, kalau ado anak awak laki-laki, bakorbanlah, pado jan diambiak dek Tuhan. Ambo ndak mampatakuik doh. Ambo pernah nampak dek ambo jo. Lah ka bakorban, ndak jadi doh. Ah, lantak anak ado tu. Ah, tu kecek, bakecek lah mati mo, tu lah. Nyo kalau ndak, seandainyo nan tadabiah dek Ibrahim wakatu tu, memang Ismail tadabiah dek, mungkin disunek lo awak ko madabiah anak laki-laki awak surang. Kalau ndak ado anak laki-laki, padusi dabiah duo urang. Nyo ciek laki-laki tu duo urang ado, eh. Duo urang padusi. Ha, tu kini ko alhamdulillah dituka dek Tuhan jo kambiang. Mo siko 2 juta 300, nyo murah, paliang murah, kawan. Patang ambo mangaji di Ampek Angkek Canduang, Bapak Ibu, yo. Bara korban lo sinan? 2 juta 800. Takana dek ambo, oi, ko ado kito korban daging, korban daging, ko kati, eh. Takana dek ambo korban daging, kan kadang-kadang yang, ye. Awak siko ko jawi ngenek ni ko cukuik umua 2 tahun, korban 2 juta 300. Alah panuah, duit tigo, tigo kali tujuah lah 21 lah, saparo urang satu. Awak kan 50 urang duo nyo, kau lah 21 ah. Cuma urang lua ampek nyo sato ah. Urang siko ndak balah sato ampek dah. Iyo, urang lua nyo bakirim ka amak nyo. Tapi adiaknyo tu, kalau dapek tigo ikua nyo. Kalau kamari ambo bisuak ko ampek ikua ko, ko lah, no, kalau dapek dagiang ko, bukan sakilo. Nah, lah, jadi Bapak Ibu yang hormati, ini terakhir Bapak Ibu, karena waktu memisahkan kita. Setelah kita berkorban, setelah kita dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala, siapkan diri sebelum inna lillahi wa inna ilaihi. Mati ko baso awak siko e pulang kampuang. Urang kalau pulang kampuang ko biaso e jo di Minangkabau ko bajalan babuah batih malenggang. Oi, bajalan babuah batih malenggang babuah. Kalau pulang dari Jakarta, dunsanak awak apo dibawa e biaso e? Dodol. Kalau pulang dari Medan, salak. Kalau pulang dari Pakanbaru, kalau pulang dari Padang, mingkuang. Kalau pulang di dunia ka akhirat, awak bawa lamang apo? Lamang dia. Dak lamang doh, amalan solehan mutakabbalan, amal soleh yang diterima oleh Allah. Ma amal soleh iko? Mayang, puaso, zakat, naiak haji, korban, umrah, segala macam, ibadah, sedekah, semua itu kito bawa nanti ka akhirat. Tapi mano ko nan ikhlas? Nan kaduo, sabalun mati, abihan doso. Ambo ndak managah doh badoso, badoso lah, bagunjiang lah, bapitanah lah, bacakak lah, bazina lah, maliang lah. Pi saraik e jan dibawo mati. Bautang lah, pi jan dibawo mati. Bayia sabalun mati. Kok badoso mampagunjiang urang, mintak maaf ke sabalun mati. Ah, ko mau ni ah. Maaf dek uni. Patang yo lah tasabuik uni di ambo bantuak landeh, eh. Agiah maaf awak ni, eh. Liek amuah mamaaf kati tu. Kalau indak, jan buek doso ka urang, tu kaji. Jan urang tu ni salahan. Ah, kau ko nak mamagiah maaf. Urang mana salah? Bapagunjiang minantu urang. Dak mau singgah, malah pakai jantan taruih. Ah, lah pulang bagindo taruih lah. Baliau kue balai buah luang tu. Siko 26, di buah luang 25, ko sudah.